Good afternoon, baby love. Maganda ba ang gising yan? Pagigising ka, mabait ka, smile lang ikaw eh. Pero pag patulog, nagwawala eh. Grabe siya. Hi! Hi, baby love. Oh, hello. Hello, what are you doing? Oh? Gusto mo dumapa? Gusto mo dumapa? Opo. Oh, gusto mo dumapa, baby? Sus. Jesus. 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 Ginagawa mo. Ginagawa mo. Gusto mo mag-roll over? Oh, Jesus. Jesus. Smile ikaw. Smile ikaw. Smile. Smile ikaw. Smile. Jesus. Behave ba yan? Behave. Behave ba ikaw, behave? Behave ba ikaw, behave? Jesus, haba ng tulog mo 5 hours? No? 5 hours pa na? No? 5 hours? No? 5 hours pa na? Sleep mo pa na? Saya lang pag nakangiti ka no? Pag tumatawa ka pero pag umiiyak ka, nakakaurat, no? Diba po? No? Opo. I love you. I love you. Tiyaya na ikaw, huwag ka na dumapa. Gusto mo na dumapa? Ha? Huwag na dumapa? Oh, sus. Asus. Asus. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Ikaw talaga? Nakatagilid ka na, oh. Nakatagilid ikaw. Gusto mo dumapa, no? Ay!